Ngwangezintaba, mana njalo Joye, mana njalo Mbukuyemhlaba. Ayethi ungaphakathi. Ndlovukazi emakhosikati bantu babenkosi ndvunankulu emabandla kweluleka tikhulu lijaji lelikhulu isekela landvunankulu tindvuna tembuso bacondzisi netindlu totimbili tephalamende labamele ebamve kuleli lobuke esigodzi salapha kaManzini timenywa letibalulekile emaphoyisa lobuke emaphoyisa ne nabo bonke labangemachuzu nani nonke maphoyisa nani nonke bekunene sinivusela kakhulu kumathapha maphoyisa. Your Majesty, the Indlovukazi, Emakhosikati, Your Royal Highnesses, Honorable Prime Minister, Councillors, Chiefs, Chief Justice, Deputy Prime Minister, Cabinet Ministers, Excellencies, members of the Diplomatic Corps, presiding officers and members of both houses of parliament, Manzini Regional Administrator, National Commissioner of Police, visiting police chiefs, all ranks of Eswatini Police Service, police officers present, distinguished guests, ladies and gentlemen, I greet you all here at Matsapha Police Academy. Bekunene kuyinjabulo ukuthi nangivusela amaphoyisa naloku bekusiphathamisa ngale ngesheya sesiyabona ukuthi cha sekuya ngekuya sekubuya eordeni. Police, it is a joy to be here today on the Police Day celebration. And what was disturbing as we were seeing from afar, we are happy to see that it has been contained and under control. Siyathumisa kakhulu ukuthi umsebenzi lobo omuhle awukonakali njengoba sibonile nje ukuthi kuyintokozo lenkulu ukuthi namhla sibuthene la Matsapha ePolice Academy la khona sitobona lona langa lemaphoyisa la khona emaphoyisa atokhomba buphoyisa even ukuthi enda kanjani ebekunene. Police officers, it is a joy that it did not destroy today's occasion. That's why we are honored to join you today to commemorate the 23rd Police Day edition and the 119 years of police existence in the kingdom. This occasion sets for the recognition of the dedication, professionalism, and sacrifice of the men and women of the Royal Eswatini Police Service. Sithatha lithuba kunemukela nonke namuhla bekunene lenikhona netihlobo tonke letitosekela onke maphoyisa. Sithathe nelithuba nalababuya ngaphandle labafaka ekhatsi ema police chiefs labuya khona ku region lababone kukuhle kuthi nabo babe ingxenye yalomkhosi nalawo maphoyisa labahamba nawo. Sithi bonke abativele bemukelekile eSwatini bekunene. May I take this opportunity to welcome all that have gathered here to gather to be with us on this auspicious occasion. May I particularly extend a warm welcome or a special welcome to all the police chiefs from the region that have taken their time to come here and gather with us and bless us and celebrate with us this auspicious occasion and their delegation that have come from afar and wide to join us today on this wonderful occasion. Maphoyisa asisho ukuthi lilanga lanamuhla live lonke libonile umsebenzi wemaphoyisa ukuthi nakawusebenta eveni eSwatini bawusebenta kanjani maphoyisa. Police, today you have indeed demonstrated to the entire nation your continuous commitment to the work that is given unto you to protect the nation. And today you have demonstrated that you are indeed ready for the task and always in readiness for each and every task of your duties. Kube intokoto lenkulu namuhla niphindze njengoba phoyisa kuyi maphoyisa. Police, we were pleased today to see one of you presenting and saying the code of conduct, which is what you should always work on, and each and every day you remember the oath that you saw in front of the nation and continue to carry it out in the nation for the better performance of your duties, officers. Kube intokoto lenhle kuva kutsi umsebenzi leniwentako niwusebenta ngelutsandvo lolu lwakaNkulunkulu lelingakhethi lolunjani loluthi naka uniketa lelo lutsandvo njengoba sifundza kuNkulunkulu sonke silwente ngekulokufanele nangalokuphelele iagape love kutsi siyatfokota kuva kwekutsi umsebenzi leniwentako nichubisa lolo nichuba lolo lutsandvo emaphoyisa. Police, we applaud your continuous jobs and work as you conduct your services, that you continue to show the nation and perform your duties with love, which is agape love, the love of God, showing the nation that you do perform your duties with the love of the nation and everybody in the country. We commend that, officers. Maphoyisa kumqoka nembala kukhombisa sive kutsi emaphoyisa akasiso sitha sesive emaphoyisa angona laniketa lutsandvo angona labona kwekutsi umtsetfo uchubeka uba khona eveni wonke umuntu atokwati kutsi abe nenhlala kahle njengoba nanamuhla nje nikhombisile kutsi umsebenzi wenu leniwentako uhambelana nesimo lesinjani maphoyisa. Police officers, it is pleasing to see that you continue to work in partnership with the community and continue not to be enemies, but incorporate yourselves in the community to show the nation that we are one. You continue to foster and maintain peace and security in the country, radiating your love for the nation and your continuous commitment to serving the nation. Maphoyisa nembala umsebenzi wenu uyabonakala ukuthi muhle kakhulu eveni ngoba nawubuka bugebengu eveni tinombolo tiyevakala ukuthi tehlile kakhulu ebugebengweni lokubonakala ukuthi lokubonakalisa ukuthi kuphathamisa timphilo tebantfu lesekusele sengiko lekubonakala nje ukuthi lokhanzalisa ukuthi imindeni ngilapho khona bugebengu. busukuma khona emaphoyisa. Police officers, we have noted that as crime trends change and an increase in the country, you are there always to maintain and try and eradicate crime in the nation. That's why we thank you today for your continuous efforts to continue to fight crime in the nation. Maphoyisa, lokuhle kutsi niyasithatha sigaba sekuthi nani maphoyisa nifundzisa live umthetho, bantfu kubakhomba indlela, kutsi indlela kufanele kuphiliswane kanjani. Kungulokuhle lokho ngoba lo sesibona nje ukuthi behlile nebugebengu, kuyabonakalisa ukuthi tinhlelo lendibambako emiphakathini, emimangweni, emadolobheni, ngito tonke tindzawo, tiyabonakalisa ukuthi leti fundzisako ukuthi sibantfu sifanele sihlale siphilelana ngaso sonke isikhathi, maphoyisa. Police officers, it is pleasing to note that you continue to be ambassadors and show the entire nation on how they should live, and you continue to capacitate them on the latest crime trends, working with the communities in their chiefdoms and creating campaigns all across the country that capacitate the nation on how they should stay away from crime, police officers. Sekungaba kukhutsata wonke umsebenzi leniwentako, maphoyisa, kutsi lelizinga lebugebengu la likhona khona lehlile, silimaintain, sifune nendlela yokuthi bugebengu singabucedza njani nje totally eSwatini, kubalwe ukuthi hawu, bugebengu sekwaphela nembala. Kepha ke konke lokho kuba ngiyo i-unit yemaphoyisa, ibonakalisa ukuthi njengoba nayo ayisebenzi yodwa, inebe judiciary lesebenza nabo, kubambisana lokukhulu kumcoka kakhulu lapho live litoze lihlale liphephile, emaphoyisa. Police officers, we continue to applaud your efforts to decrease crime in the country. We one day want to see a nation that is free of crime as you continue to work with other stakeholders, the judiciary and other stakeholders, to make sure that you come together in partnership and eradicate crime together so that the nation maintains free crime and is secure and the safe environment of their nation, police officers. Maphoyisa, siyathokoza ukuthi etinhlelweni tenu siyeva ukuthi na kunalabaswele nalabanjani labase kuleyo nkinga, niyafika nine nibe khona nisondzele kibo kutokwati kubasita, kubabambisa kuleso sehlakalo labakiso, lokubonakalisa ukuthi nembala umsebenzi wemaphoyisa aze awusebenze kahle kufuneka ngesikhathi sonke asondzele siveni, sive sithi nasibone amaphoyisa sibone batali, sibone bonke konke kuphila, kuthi konke lokho kuyadvumisa kakhulu umsebenzi leniwentako, maphoyisa. Police officers, we would also like to applaud your continuous commitment and your diligent work with the community as you not only continue to concentrate. on just normal police work, but you are seen helping the destitute in the community, and also you are seen helping and building certain houses so that those who are destitute are able to have a good life. That's why today we thank those efforts that you continue to lift the profession up and make sure that all the people in the nation are safe and secured police officers. Nasibona nemaphoyisa lamasha lamavela abonalisa ukuthi ayakhula nawo ngoba bathi alo lungelo kakhulu ngoba umuntu wonke alo lungelo kakhulu ngoba umuntu wonke ufuna kwenta intfo lenhle lebonakalako emangweni emaphoyisa. Police officers, we would like to applaud you and applaud the new officers that we have seen here today demonstrating radiant drills here today at this occasion, learning from the yesteryears officers that have long served, and they are seen to be learning from them, and we know that they will continue the same baton to creating a safe environment for the nation. We thank you, officers, that you continue to look at these officers as your role models to present the police profession at the highest degree, police officers. Maphoyisa, lo msebenzi leni usebentako webuphoyisa ubandi mkhulu, uyesabeka, kepha ke unebungoti futhi, kepha lokuhle ukuthi natinikela nanisuka emakhaya nibonalisa ukuthi nito joina iforce yemaphoyisa, natinikela ukuthi naseningenele lo msebenzi nakwenta konke lekubonalisa ukuthi nembala nanibitwa to duty njengamaphoyisa niperforme kube bete lapho kutawusoleka khona kwekuthi aningenti kahle, ngoba la nikhona khona esikhatsini sonke senu sekwekuthi la nisebenza khona kube impumelelo yodwa namaphoyisa. Police officers, we also thank you that you continue to remain in your oath of office to maintain your good conduct of always maintaining policing in the country without fear or favor. We also thank you, officers, that even in difficult situation, as we know that the profession has times where there's dangerous circumstances and life-threatening, but you are seen, officers, always maintaining your commitment and doing a good work in always maintaining, working with integrity, and always not fearing, but always courageous on the oath that you took when you took this job. Maphoyisa, uyathokozisa ukuthi esikhatsini sonke umsebenzi leni wendako niyachubeka nitinikete lwati ngebuphoyisa, ngoba kumcoka ukuthi emaphoyisa la khona khona umsebenzi la kawendako lwati lwawo lube sedulu futhi likhone nekuhambisana nalesikhatsi sekuthi simo lenihlangabetana naso sikhanye ukuthi nine la nikhona khona nani nikiso leso sigaba sekuthi noma ngasimo lesinjani ndawukhona kusisebenta leso simo, live lichubeke liphile, sive sonke sijabule, maphoyisa. Police officers, we are also glad to see that you continue to capacitate yourselves with the right skills in order to be relevant in being able to combat the contemporary crimes that exist in our society. We thank you, officers, that this capacitation will help you to continue to fight cybercrime and related crimes in order to make sure that the nation remains safe and free from those crimes. I-fitness yenu iyabonakala, maphoyisa, ukuthi cha nembala ningiwo maphoyisa. Labonalako ngoba na ubonalisa ukuthi uyangena ubaliphoyisa 24/7 ude sikhatsi sekucimbilinzeka we uthi hawu namhla ngiphumlile utawubuya titshulo kukhuluphala tisu kube njeyana kubonalise ukuthi noma sekusuka night duty fanele kusetshenzwe kukhanzalise ukuthi awu sisuthi simnanzi kwati ukuthi 24/7 nisejuthini uliphoyisa uku-uniform uliphoyisa ungekho ku-uniform yinto lenhle kakhulu lena maphoyisa. Police, we would like to recommend you, as you have demonstrated today, of your highest level of fitness. As a police officer needs to be fit at all times so that they can be able to perform their duties. As the job that you do is a job that you do 24/7, you will be called on any time to perform your duties. And here you have demonstrated that you are indeed fit to perform those duties. The police is not supposed to be seen eating everything out of the balanced diet because he would not be able to perform his duties in and off uniform. You must be ready 24/7 at all times to perform your duties, police officers. Sibonile nemqondo kwekuthi flexible ngoba i-coordination yetinto natendeka tikhomba kwekuthi nanisebenta ni force ni team nonke nisebenta ni team nisebenta kanye kanye konke lenikwentako nikwenta kanye kanye mistake yamunye ku destabilize wonke lo msebenzi leniwentako kepha ke kubonakalisele ukuthi ema drills ema performances leniwentile la abonakele ukuthi abe well coordinated abonalisa ukuthi i team spirit isetulu kakhulu lokufunekako nembala emaphoyiseni maphoyisa. Police, we have witnessed here flexibility as you perform the beautiful drills that you performed here today, which shows that you work together as a team. And always when you do the drills, we would see that you are coordinated. And indeed, this is admirable, as police are always supposed to be seen working together hand in hand. That is essential, police officers, for that you will be able to win and always be doing your jobs good and have a high performance and be effective in your daily duties, police officers. Siyabonga ke maphoyisa ukuthi ingceye yema trainings lenentako nemhlaba neAfrika nemhlaba iyajikijela esivivaneni kungako nje sesibona nani nibonakala nanga lamanye emaphoyisa lapha labonalisa ukuthi asaqeqeshiwe kute cyber security lebonala ukuthi seyibonakala ukuthi njengoba se umhlaba so digital kulamalanga sekusebenta tonke letintfo leseti advanced konke ke nebugebengu sekubhace lapha ku technology so kufanele ke ukuthi ke ma teams la kwema force nemaphoyiseni ibe khona i team letawati kuhlala iku analyze lokho siyathumisa ke kubona ema team laphothuliwe kwabonala ukuthi nanawo asatawuqhubeka lolo lwati alwandzise nembala kiwo onke emaphoyisa lapha kithi maphoyisa. Police, we are thankful and we encourage the skills that we have seen today as we see that police officers continue to capacitate themselves in contemporary crimes and learning more about technology and cybercrime related crimes. We are thankful to see that you are learning with the different teams that we see here. that have studied in different countries, showing that you continue to learn more and you are going to teach others in the organization of these skills that you have acquired in the different countries you have gone to in order to combat crime, police officers. Nekubona amaphoyisa wekuthi ema unit naqhubeka nawakhulisa njengemaphoyisa le njengoba namuhla nje emkhathisini wethu sekunalamasha ema units le senwabonalisile ukuthi angetekile njengoba besathi ukuthi i-special force bekuyi-OS namuhla seningetekile sekune tactical team, response team, sekune SWAT team lesengetekile emkhathisini wamaphoyisa ukusho ukuthi laba bema be tactical response team ne SWAT team namuhla nayo seyibusisiwe njengoba befanele vele ibusiswe ingakaqala umsebenzi emaphoyisa. Police, we would like to applaud the expansion of units in the organization, especially the expansion of units of the special forces, as today we have, no, we have witnessed the expansion of the Operational Support Service Unit, OSU, which has now the SWAT and tactical response team. This is a good innovation, officers. It demonstrates the growth in the organization. And thus, today, I bless the tactical response team today, officers. Maphoyisa namuhla kube intokoto lenkulu kutsi live leSwatini limukele kuba sihlalo njengoba ne kunesihlalo semaphoyisa labonalisa ukuthi esigodzini sakithi sesasebenta neSADC kubonalisa ukuthi na ku SADC ke maphoyisa nanawo abonalisa ukuthi ku region singabambisana njani ngebuphoyisa ngoba buphoyisa abugcini la eSwatini kuphela yonke le region sifanele sibambisane kuze yonke le region itohlala nekuthula itokhona nekusebenza kahle sive sihlale siphephile kuthi kube intokoto lenhle wewe ukuthi simukele namuhla kuba sihlalo saso lesigodzi se region ukuthi lo bonalisa ukuthi njoba la ngakithi sina National Commission uyena labonala ukuthi namuhla isigodzi sibone kuhle ukuthi asisale siniketa bakaNgwane ukuthi kube ngibona labatawuchuba lo msebenzi lona we-region webuphoyisa maphoyisa. Police officers, the Kingdom of Eswatini is pleased to assume the chairmanship of the Regional Police Organization, which is the Southern African Regional Police Chiefs Corporation Organization, SABCO. As today we have witnessed the exchange of the baton given to the nation, as the SABCO is an organization where police officers from the region, law enforcement agencies come together to combat crime in the region, and having this in our country is an honor, and we thank you, officers, that will continue to lift the Eswatini flag high as we take this chairmanship from the National Commissioner who has taken it today. We thank you, officers. Nekuniketa tfologcina sona sigodzi kutsi live lakaNgwane livele liyatimbandzakanya futsi liyacinisa nekugcizelela kutsi lo mthwalo longaka isigodzi lesiwuthwese live leSwatini ngaye lo ngu-National Commission liyakwenta konke lokufanele kutsi lihlangabetane nato tonke tidzingeko taso sigodzi kutsi wonke umsebenzi wesigodzi uhambe kahle. Nathi sithi nasiyichuba inzima siyichubele embili konke umsebenzi kukhanziwe ukuthi la sifike khona sesiphakamise kakhulu maphoyisa. Police, we would like to assure the region that as we take the chairmanship today, we will continue to lift up the flag and lift up all the duties that we are responsible for as we take this chairmanship. All the activities in the region, we will do them nobly and diligently and always lifting up the flag of the region and making sure that when we hand over the baton, that we have done this region proud, officers. Maphoyisa, elangeni lanamuhla live lonke nalo tobonga emsebentini nekunikhutsata maphoyisa esigabeni lenisendako kusebenta ngekutinikela nangekutikhandla lokukhulu kubona sive kutsi sihleti kahle, imisebenti yonke iyakhona kusebenteka kahle eveni, kutsi live lonke landvumisa nekunikhutsata nekunifaka emandla nichubeke nibambe njengoba nibambile emaphoyisa. Live lakhile lithulile lihleti kahle, yonke imisebenti lekubonakalisa ukuthi nani niyajikijela esivivaneni ukuthi kwenteke lokho. Sithi ke asidumise kakhulu kuyo yonke imisebenzi lenendako maphoyisa. Police, we would like to commend all the good work that you continue to demonstrate and exhibit in the country as you continue to maintain peace and order and upholding the rule of law firmly and fairly and assuring the nation of your continuous commitment to your profession. And all these efforts bring to about the peace and security of the nation, police. Maphoyisa, nembala noma live litobonga phindze nalo litoniketa tfolocina esigabeni setinhlelo tonke temaphoyisa nenhlala kahle kwekuthi live leSwatini lawuchubeka linisekele kiyo yonke imisebenzi leniyendako nema plans nako konke lekubonalisako, master plan lebonalako ukuthi solo nayi polisha kuze le unit ye police force eSwatini ichubeke indlondlobale ikhule kakhulu maphoyisa. Police officers, we would like to commend you on the continuous work that you do in the society, in creating a safe environment in the society. And here, police officers, we would like to encourage you to continue expanding the Operational Support Service Unit. As it expands, it also reassures the nation and lifts the standard of policing in the country, police officers. Maphoyisa, lokhu kufaka nekhatsi kubuka netinombolo temaphoyisa ukuthi tihlale tikhula njoba nesive siyakhula, netinombolo temaphoyisa tiyakhula. Lamanye uyafika khanye wethi uNkulunkulu sobonile ukuthi ah seli sevile elijaya noma loyo make ku unit sesikhathi naye asalachubeka aye ezulwini, kubonakale ukuthi nalabanye sekufika ukuthi bathole umhlala phansi, bese netinombolo sethamba thamba tibonakalisa ukuthi setiyancipha tinombolo temaphoyisa, ukuthi ke kutokwati ukuthi i-police force iqhubeke isebenze kahle. Kumcoka lo ukuthi recruitment lebonalisa ukuthi le batawufika bakhone ukuthatha kulabo labadzala bafunze bamunye nanayo ivele yendiwe ukuthi nje kuhleti masinyane kutabe kubukwa ukuthi emaphoyiseni. Kuthathwe masinyane nakhona kubonakale ukuthi itongedwa le force yemaphoyisa amaphoyisa. Police, as the nation's population increases, there is need for an increase in the number of police officers in the country. And in that accord, to increase the number of police officers, because at times, as you are an older officer in the organization, you reach a time where you have to retire, and thus there are gaps that need to be filled. And we would like to announce today that recruitment exercises are there to make sure that these gaps are filled. And this year, we are grateful to and also to inform the nation that recruitment exercising will be following shortly. Maphoyisa lokunembala kuphindze kufake nekhatsi njoba bangibikele emaphoyiseni le kwekuthi letinye kuletigaba letibonakalisa ukuthi nisebenta ngato labanye sebathola umhlala phansi labanye njoba bese ngichazile kube sekuvuleka netikhala ke emaphoyisa le namuhla ngibone kukuhle ukuthi leto tikhala leto tisale tivaleka nanato ngalabo lengitaniniketa bona namhla maphoyisa. Police, it is on that note today that the gaps that exist because of the retirement of certain officers who have reached the age of retirement, today I am going to bless and announce those that will fill those gaps here today, police officers. Lokhu ke maphoyisa ufaka ekhatsi bo assistant commissioner namuhla lengitawuba memeta lesendawuniketwa bona labasha maphoyisa kusho ukuthi kutaba nanombuso Ndzabandzaba ukwa Interpol useKenya njengoba sikhuluma akekho lapha emkhatsini wethu usebentela ku Interpol lapho akhona khona kuna Sikhumbuzo Gwebu kuna Aaron Zwane kuna James Motha kuna Frank Hurube. Una Wela Mlambo kube na Patrick Mathebula. Today, officers, I will give you new assistant commissioners. One of them is Nombuso Nzabanzaba, who is currently in Kenya in the service of Interpol. We'll also have Sikhumbuzo Ngwenya and Frank Hurube, Patrick Mabuza. All those that I have mentioned here today should come up forth, police officers. Ngabo ke laba bo assistant commissioner lesengibabusisile namuhla inkosi nibusise maphoyisa. These are the new assistant national commissioners that I've blessed here today. Lokuhle kubona kwekuthi nalo vele anikhuzela lapha nangu naye umenyetiwa akakhohlwakala shothi lonke libutho litawufakeka emandla amaphoyisa. It is a delight to see that the parade commander has been called today and also as the new assistant national commissioner. Maphoyisa sigaba lesesilandzelako sitaba bo senior assistant commissioner lesengidawo babita njenganyalo maphoyisa. Kufaka ekhatsi Zanele Nxumalo. I am now announcing the Senior Assistant Commissioners, and our first Senior Assistant Commissioner today is Zanele Nxumalo. Nahlungiwe Hlatshwako, Bongosi Dlamini, Julius Wilkele, Richard Fakudze, Fikelephi Mthethwa, Dumisa Mdlane. These Senior Assistant Commissioners are Hlungiwe Hlatshwako, Bongosi Dlamini, Julius Lukhele, Richard Danka Fakudze, Fikelephi Mthethwa, Dumisa Dladla. Ngibo bo senior assistant commissioner lesengiba busisile namuhla bonke uNkulunkulu utawubabusisa emsebentini lesabawusithatha kunamuhla. Police, these are your new senior assistant commissioners that I am blessing here today, and may God bless them as they continue to do their work with diligence. Maphoyisa sengidawubeka lesaba sebataba bo assistant national commissioner lesebatawubusiswa kulelanga lanamuhla amaphoyisa. Kufaka ekhatsi Vusimuzi Gama, Nduku Lukhele, Sandile Mnisi, Skeshe Maseko Nathabo Hlophe. Police, I will now be announcing your new Assistant National Commissioners, and the following will now be blessed to be Assistant National Commissioners. That is Vusumuzi Mfanasibili Gama, Ndugu Lukhele, Zandile Mnisi, Skeshe Maseko, Toba Hlophe. Maphoyisa bebasihlanu Bayangibikela ukuthi uyangibikela Masango ukuthi lona lomunye uvele usuke emagonso unele ngekubona umonakalo lapha ngesheya uvele waqolosha washiya umsebenzi kwabonakala ukuthi akahamba ayokwenta umsebenzi lafanele awusebenze lokuhle nako loko kepha ke namuhla bosihlanu noma laya alemsebentini usemkhatsini walaba sengibabusisile kuba bo assistant national commissioner inkosi babusise. Police, today I am blessing five Assistant National Commissioners, but I have been informed by the National Commissioner that one of them has gone to the duties, other duties, as we have seen from afar, that there was a certain situation and has gone and taken a new assignment to make sure that that situation is brought under control, which is commendable, police officers. Maphoyisa niba ngihamba nyenti kakhulu lengibabusisako namuhla ngibone ukuthi awu ndawufika lapho. Sengidawuthi nangibuya njalo neminyakeni lotako ngiba neminyakeni lotako ukhona amaphoyisa. Sengiyawubuya ngiphindze njalo ngimemedele labo lengibamemetele ukuthi namuhla senginikile kuqinisa wona umbutho wemaphoyisa ukuthi nawusebenta kubonakala ukuthi onke ama rank nema structures la kubuke yona iforce yemaphoyisa ikhone kusebenza kahle emaphoyisa. Police, this marks the end of my announcements in terms of new positions. I thank God and I hope that maybe next year I will be calling others. But for now, this marks the end. These gaps that have been filled are there to continue to strengthen all ranks and the structures within the police organization so that it is able to carry out their duties with continuous effectiveness and efficiency and maintaining peace in the country, my police officers. Sengathatha sithuba sekubonga le nonke maphoyisa elangeni lanamuhla, lilanga lelihle nasakhele laba lihle nanikhombisa onke lama displays lenwendile ngekuhlukahlukana emabutho la performile lapha akhombisile kuqeqeshwa impela kwakhombisa nesibindzi lesensidevelopile maphoyisa ukuthi noma ngawumlilo unjani niyakhona niphuma ngetidududu ningesabi ukuthi le dududu kungenteka sibhome noma kungenteka kwendekeni. Konke lokho sekukhomba umdlandla nemfutho leniufakako nimaphoyisa kuyento lenikwendile. Sithumisa wonke umsebenzi lomuhle nendelilanga lelihle tonke netihlobo letikhona titonibukela nelive lonke liyajabula ngemsebenzi leniwentako maphoyisa. Police, we would like to applaud you on your performance today as you demonstrated and displayed radiant and stunning displays which showed courage and discipline and continue to show us that you are indeed ready and able to carry out all your duties. We would like to thank your family and loved ones that are here today to support you and the entire nation to see that you are indeed ready for the duties that are put upon you, police. Maphoyisa sekusala ukuthi ngithathe litfuba kubonga netetfulo tonke lentetfulile le tifaka nekhatsi titfulo letibonalisa ukuthi indlovukazi nayo iyobha nabogogo nabomkhulu konke lokho sisasibonge kakhulu nekwekuthi kwandze maphoyisa. Police would like to thank all the gifts that you have presented to me today and also the gifts towards the Indlovukazi in the Philani Maswati organization to continue to assist the elderly in the country. I thank you, my police officers. Sekungaba kunifisela lilanga lelihle usachubeka lilanga lemaphoyisa. Siyabonga sonke, uNkulunkulu uyawusibusisa sonke bekunene. Bayethe wena waphakathi. Nkosi, Wena-ke Ndlovukazi, mkhongi Mhlekazi. welanga kangwane ingani ilanga liphuma etsheni lapha ekhaya kankosikazi tingabisa tekhane etsafeni tagijima tawutekela bonemakhaya.